Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhula mopanda mantha mosasiyapo china chilichonse kungoyima pa chilungamo ompweteka zimupweteke osangalala asangalale makamaka mu nyengo imeneyi yamanganya Michael Unsi amene akung'alula bwino kwambiri amene wazunguza anthu mitu anthu angobwebweta okha amene akayesa masewera ukamapanga zinthu zachinyengo usamaone ngati aliyense saona pamene ukupanga zachinsisi amakhalanso mulungu atatumiza anthu ache mulungu sapanga mistake ina iliyonse motero kuti Michael Unsi uja kusankhidwa kukhala vice president wa dziko anali mulungu ataona zinsisi mulungu amaziwa chimene akupanga ndipo ngakhale ena ankamuda ngakhale tinkamuda Michaelyo koma mulungu anali ali pa mission ndikufuna ndimulimbise mtima Michael Unsi kunena kuti nkhondo imene mwayiyamba mukumana ni mavuto ena mavuto azichokera mu kampu mwanu momo chifukwa si onse amene mmayenda nawo aodya zachalibe mulandu anali anu enawo ndi akazitape amafuna akuoneni tikunena pano ndi amenenso akumatenga ma information kumapereka kuboma kuti akupanga zakuti ndipo Michael ukumana ndi mikwingwirima yopsya mboni ndi ineyo amene I'm a living example utengeza ineyo ndazunzika kopsya oti ni madabwa pano pakuti kodi kamangidwe kasidwa liti kunimanga kukwasidwa liti anthu akuti ntchito alibe nanenso ntchito pano nene andili kukaronga pano pa prison ya Karonga sakunditenga bwanji ukumana nazo nekukhala mafiole okuyipisira mbiri kukhala mafiole ukuti umangidwe upezeredwa milandu chifukwa ziko lapansi anthu amakondwera ni munthu onama munthu waboza munthu wokupha munthu wokuba ndi amene amakondwera naye munthu onena chilungamo amadana naye ku Malawi ukamanena chilungamo umakhala iwe woyipa motero kuti ena anene kuti abwera azinena kuti Michael akupangira zimezi chifukwa tisana musankhe running mate koma sana ziwe chinsisi mmene akampanga zawo zija zachinyengo zija sana ziwe kuti panali wina anali pompo akangowayang'ana otchedwa Michael Unsi choncho mbale wanga ukumana nazo do not trust anyone including ya polisi yako don't trust them anthu amene wandiopsa you need to have your own private security ndicho linga kuti zinthu ziyende bwino mwagundika kumeneko kumapangirana kampeni nokha makamaka uku ku DPP mukuyenera kuti musamale kwambiri nyumba mwanu mwenu wa DPP misonkhano yoyima ya Jeni Ansa inali ndi sabotage anaipanga sabotage akulu ankati momo kumpanganirana Jeni Ansa iyi kuti kumene akupita kumusamaka khale anthu ndiye kwatumizidwa ndalama khala ndalama zozi kuchoka ku MCP kuti Jeni Ansa akamaenda kuna kulikonse kumene akuyenda inu ndi mboni ya Malawi mwaona mba pictures ma video pali malo ena Jeni Ansa amangozi weva eka sikuti kumene kuja kulibe kwa anthu a DPP tuya ngati mene kunalili ngati kunsanje kwa Ngabu ndi malo ena ndi ena amapezeka kuti kumene kujako kuli akulu ena a DPP anapita kumene kujako ndikumakapereka ndalama kunena kuti musapite ku msonkhano wa ndani musapite ku msonkhano wa Jeni Ansa kuti ayaluke izitu ndi conspiracy ya mkatikati muchipani cha DPP musamale kwambiri ino akulu aku DPP muli ndi anthu amene sakufuniani zabwino kodi tikamanena kuti awa MCP analowamo muzipanimu ndipo akupereka ndalama koopsa ena ndi awa akukana migwirizanoyi sikuti ati migwirizano itu anthu angoyikana iya ena awa analandira ndalama kuchokera ku MCP anauzidwa kuti mukangolola migwirizano tizakumangani ena wali ni milandu ndiye pamene anamusankha Jeni Ansa mkatimo muli kusagwirizana
izi ndiye ndi chilungamo chachetu kuti kwena andide koma chilungamo chachenje kuti ena akumuderera Jeni Hansa uja ndiye akumpangira uja propaganda conspiracy yonena kuti iye uja aoneke olephera azina kuti Jeni Hansa anthu sakumukonda running mate wa Mutharika anthu sakumukonda ndi akumapita ngati lero akumapitako ngati zulo ndikukagawa ndalama kudera limene monga mmene apangira kwa Ngabu. Iye uja akamadusa azioneka ngati ndi munthu osafunika. Ichichi ndiye ndi chilungamo chake chimene chikuchitika. So nangofuna ndikupempheni inu azipani kunena kuti chonde perekani material kwa mashado anu anthu kuti adziwe kunena kuti uyo ndi shadow ndi material. Anthu amene aja agwira ntchito yayikulu kuchokera kuma primary kuzafika panopa munayenera inu ngati azipani zikulu makamaka ku DPP athandizeni ambale azikakuposani oja zache alibe mulandu oja zache tunde akupereka naye nsalu inde muzanena kuti anali mboma kumabe iya munayenera mupange budget inu a UTM iyo ayiperekani ma t-shirt male mutu chilima alipo ndi anthu amalandira tunsalu nanga inu a DPP ndinu chipani chachikulu munayenera mupereke material inu a UDF chimozimozi ya musampangise manyazi cheya atupere Jacob mpereke material kwa anthu anu anthu andiyimbira kwambiri ineyo ngati president kuti ndilengeze uthenga umene akulira anthu m'mizimu alibe china chilichonse kaye wongo uyambaso ushadow kungofunati achuke alibe china chilichonse anthutu afika tupokudya dothetu kodi ndaletu ndizoopsado so apulu museni anawo alibe china chilichonse paja mukuziwa inu kuno ku Malawi ndiye kuli anthu onama koopsa m'mizimu amati akamuona shadow inu ndinu nokha ndipo muwina akumunamisa kodi anthutu ndoyipatu even ola majalichi nthawi yawo yokuti alemere ndino sopano amaitana amene wawa andale kunena kuti kukuyitanani ku paper Sunday akakhala 7th day ndi builders day bwerani nditu ili muwina inu anthu opempera muzife chisoni amene amandiwaza ine ndi asilamu olonzikiti wawo olo awambo ni za Yehova sapanga fundraising ya kwa majali jenawa muli anthu okubba kwambiri anthu achikeko ndipo Yesu kumene ali kwa mamba chisoni kuti abale mwafika apa mwafika naso apama chocho iyayi yamvere chisoni kuli mashado ena ali ndi ngongole zoopsa zakatapira ena akapusa alandidwa magalimoto ena akapusa alandidwa nyumba koma chonde akuchipane bwana Profesa Arthur Peter Mutharika kumene muliko akabambe kumene muliko mai wati Joyce Banda kumene muliko komanso ino a Ford kumene muliko chena nkhumwa chipani chanu chikwenda bwanji athandizeni anthu material apange kampeni Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Cheza Village TA Mabuka kwa Kenneth Kavumbwe Mulanje Malawi.